agenda am suru lajuka, oke nun ge agenda mutabik loke aim of the meeting by Sri Marbom Basar, General Secretary, Galo Lune Bane Keba. Thank you. Ngo lekeng goda, ngun ge local organizing committee pele loke, hilo anyi go duk rako ada kape daku bechin. Nuna age GLK member be mes dola, wholeheartedly participate jiru laka, oke ngun ge anyi go ripen dopenem, ngo ngun ge LOC pele loke chim, nuna naru amne map ko dakna. Nin ma ngun ge aim of the meeting ngo menjira. Ngun ge mege hinam, GLBK president cum meeting chairman, Achi Nirme Tunga Loyaji. Ngun ge women president Nali Jumken Doji ete. Ngul ge chief patron Nirme Tope Bam. Chief advisor ngul ge Nirme Raken Padu. Oke ngul ge Central Executive Body, District President Secretary, ngul ge maji be mege hinam hirimoro an abo senior be an gadu, ngoke nyibo jilo gadu, ngoke mupuk dotaknam MMR ao gadu, ngoke Doj Polo Kargu Gamgem ne regne President Secretary, ngoke maji be enge hila successful rigna ponu party, media friends, DT Cable, ngoke JFC's honorable members and authorities, IPSCA's authorities and member. Oke ngoke naru loke mege nam aya hinam ngoke GLBK rumtum naru am ne ngo agam lari kitakna. Ngo hilo ge chigo dogo am ne lo uto jite be chane ngok ando ne kumre kitakla nun naru am ne lo gam be am dakla ngoke aim of the meeting am ngo anyi go menjire. GLBK mengo mengo ngun ge menam hagne me. Hiri moro be pugu denda be. Sigim yom be ngun indikendo galo guminem ngun yom be alna bedalo ingede ko. Ngoke galo ge giglo go ngoke atai ge ngoke aban ge gudu sipe himne. Yo be turbu dale kendo de agam ne GLBK chin ekta responsibilities go lale la adu kunala emri la ngo ngoke hirimoro an aba gaddem, ngoke nyijik nyikok nyiba gaddem, ngoke most respected senior members gaddem ne, oke ngoke Kargu Gamgir leaders gaddem ne, ngun nem ne, anyi go beda go petem loke ake taken ru na doi loke menj lakam la nun na ruem ne, hilo hok ke nun nem ne go kumtun me ngunu. Nun narue chendu, GLBK ne awe belen na mehinyi anyi chin atup dama, ngunu ijalo be, polo ape pin go nyumba ridu. Em rin me ngunu heggo ritba, heggo ritba em la nun narue yem chin mengken jila rinam kama, kintu ngo inne nun ne time go kodakna, ngo ke hari ga GLBK Central Executive Body ga anyi go reporting ko adu ngo nun ne just 5 minutes lo read out jinyumre. Ok laga pe, sigi yom be ngunu ga hari higi GLBK ga motto ngun ga 4P go. Preservation, promotion, protection, and practice of our own Galo cultures and traditions. Em rin me ngo naru em ne speaker gaddem chim mendang na, ngun nem ne higim yom be ngun preserve, protection, promotion and practice em riken dodi, nun ngoi em doi em ne ngun nem alli be kijilaka, okke ngunu nun ga yeri mengkulok, nun ga doi utom koloke. Ngunu higim yom dakong galo guminen kaken be implement jilpem la nun nem ne, age mengken do be nun nem hilo ge meeting em chin adak na okke nunu ka taken rube age ngun nem ne, yeri mulakam la nun nem ngo kumdak na. Ko juchi mentba ngun nem ne belen nam anyi achup ma, higi pol apin go nyumba ridu, rid la chi ngunuk meklok, nunuk ke asirbad lok, nunuk ke meker kolok. GLBK authorities, GLK members, nunuk bupu ga asirbad loke anyigok rinam donam em ne ngo abam ne anyigo ilen jirku ei. Ngo polen jinyum rehim. GLBK annual report card by General Secretary from 18 June 2025 to 14th February 2026. The GLBK was formed on 18 June 2025 at Guminkin Alo, West Siang District, with its headquarters at Basar, Leparada District. The historic event witnessed around 5,000 above participation of Galo people from all over Arunachal Pradesh. The GLBK first ever CEC meeting and audit was held on 19/20/25 at Guminkin Alo, with its final audit of GLBK rally on 18 June 2025, which is testament to its strong foundation and show cause of financial discipline. In continuation of resolution adopted during the first ever GLBK meeting at Guminkin Alo, CEC meeting was held at Hotel Alo Conference on 26 June 2025, where various resolution was adopted. The GLBK authority, in its all-out efforts, had convened various meetings and appointed all the CEC members, patrons, advisor, district level executive members, and joint secretaries of circle and village levels of the district, namely West Siang, Upper Subansiri, Lower Siang, Leparada, and I Siang. The GLBK Central Executive members, along with patrons and advisors and senior members, make a courtesy visit to Galo Heritage Center cum Mopin Ground and interact with the NMNPC members to know the ground reality and to show our solidarity. The district unit GLBK Leparada on 18 July 2025, on behalf of GLBK, give heartfelt support to fire hit families in Dari village and distribute relief and cash materials to the victim families. The GLBK team visited Kangku village on 5th October 2025 to attend first ever Galo Lune Bane Keba organized by GLBK Lower Siang District Unit along with the people of Kangku Circle. The first ever GLBK coordination meeting with patrons, advisor, district unit, executive member and senior member was held at Hotel Momsi, Zero Point, Itanagar on 2nd July 2025, and various important resolution was adopted. The district unit GLBK oath-taking and coordination meeting was conducted by the GLBK district unit along with CEC members, patrons, advisors, senior members and GLBK members at Karko Heritage Center cum Museum at Basar, Leparada district. The GLBK headquarter, its headquarter at Basar, Leparada district, appointed search committee for establishment of GLBK office headed by Dr. Tajum Basar as chairman, and the committee within short period located and finalized GLBK office land at Kamia Rijo Basar in between Bam village and Basar, the district headquarter of Leparada. The GLBK team headed by President Sri Tunga Loya visited Mechuka on Brotherhood mission to attend the Podibadi festival of Bo Ram Bokar, our own blood separated brothers, which received huge accolades from various parts of Arunachal Pradesh. The GLBK President, Sri Tunga Loya, donated one mithun to the festival committee of Podibarbi. The GLBK unit Leparada, as good gesture, again visited the fire victim Sri Kegum Riba of Dari village and handed over cash and immediate relief to the fire victims. The GLBK youth wing, with its chairman Sri Mogu Mete, participated the district level volleyball competition at Dumporijo, Upper Subansiri district, and secured second prize in the tournament. The GLBK youth participated the cricket tournament at Logum Jini village and represented the Galo Lune Bane Keba. The GLBK team headed by President Sri Tunga Loya attended the Si Donyi festival of Tangin community at Mechuka as chief guest and donated one mithun to the Si Donyi festival committee on behalf of Galo Lune Bane Keba. The President GLBK constituted bylaws committee headed by Dr. Jumsar Rume as chairman for framing of GLBK bylaws. The bylaws committee within short span of 6 months, completed the draft bylaws and submitted to the President for final screening. Consequently, the screening committee finalized the process with 1 week and submitted the screened bylaws to the President for adoption in the first general body meeting, Galo Lune Bane at Basar. The committee was headed by our Chief Advisor, Shri Raken Bahadur ji. The GLBK Land Development Committee, headed by E.R. Kardo Riba, Vice President cum Advisor Finance, finally completed the land development process at Kamarijo, Basar for establishment of Galo Lune Bane Keba offices and etc. Finally, a coordination oblique review meeting of the GLBK Central Executive Body and District Unit was held at Mansiri Resort Basar on dated 18 January 2026 under the chairman of Shri Tunge Loya, and the House unanimously decided to organize the first ever general body meeting of Galo Lune Bane Keba on 14th and 15th February 2026 at Marto Kamdak Multipurpose Cultural Hall, Basar District, Leparada. Thank you very much. Marbom Basar, General Secretary, Galo Lune Bane Keba, Headquarter, Basar. Ake janaru. Honorable House, ngunu ija felicitation go program go kadu. I mean ma higum ne ingo hidulo tea break lega ba ija chai yo jiden ga de ready toka. Hi ngunu ham bito de. Ngun ga GLBK higi agam kan go ka anab gadda, asab gadda. Ngunuk GLBK formation in ma naguna achievement ngun katbai. In ma ngun him general body meeting am iye men ma ngun ga engineer ka anyi go chief engineer ba paka. Ek sop hok sop tara go ai. I mean ma ngo him sin Galo Lun Ban Keba ga blessing am la mudak naka. Ama hijang unu memento doyam hogo bajit ka. Amik dola first ngunu Engineer Yatar Padu Doji. Yatar Padu Doji ga aji go background em ngomenje. Mu Arunachal hoke first Bachelor of Engineer pass na. First. Women lok na i. I mean ma ija kudda mu chief engineer pana migi women first chief engineer of Arunachal Pradesh. Hi ngun ga remarkable achievement ngun ga i. Oka akko na ngun ga Dagyom Ango. Mu am sin, mu sin maji ba pori hen wai ngun ga ajne e. I mean ma mu sin chief engineer paka power lo. Ok laga ba ngunu, ngun ga GLBK ga de aji go murko poha komti do mu khagela, ngok mun ma ngun ga ayagam lok, ka munuk sin ayagam lok ngunuk GLBK sin aldu mula, ngo mun em felicitation ngo aji ila juam la ngun idu na kede. Ija ngunu ga president thok rinam lagi lagam nuna menji ge ba. Hem rin me ngo, ngunu Honorable President cum meeting chair, aji Tunge Loya ne request dak na no felicitation ne anyi go jijiru lakam la. Ngo hem rin me first be, ngun ga most respected first lady chief engineer of Arunachal Pradesh, ngun ga anyi Yatar Padu ne him anyi go larik jiru lakam la, nom request dak na. Anyi Yatar Padu dumarem akengon na honorably chadla higim ne on behalf of her receive jiru laka. Ngun ga Honorable President Women Wing ga ngun ga Jumken Doji ate ngun ga anyi Yatar Padu ga behalf of bim ne larik re. Thank you, anyi. Thank you, President Madam. Thank you. Okay. Next pe, ngun ga most respected E.R. Dagyom Aju achine, Ngun chin felicitation jidak na, em achi dag yo ma ngo hik dudu bolo anyi go charge la lajru laka. Ngun ga Honorable President ga alak loka. ER achi dag yo ma ngo Chief Engineer Power ga bi ho ngun nem chi mendike maja important na preoccupied kun me alak kuma em ngun ga madam. Soke Galo Loan Bane ga treasurer bi larik na me nom madam nom ekeja. Former ZPM, former ZPM. Former ZPM, oke ngun ga most respected Chief Engineer achi Dagyo Mangu ga Mrs. Abi.